Evet, Öksürük 3 ile derslerimize, videolarımıza artık ne dersek devam ediyoruz. Burada da yine e, genelde öksürükle ilgili bal karışımları, bitki karışımları, bitki çayları vesaire bunlardan örnekler verilir. Yine kaynaklarda denk geldiğimiz ilginç bir, daha doğrusu nacizane bizim ilgimizi çeken bir tavsiyeye değinmek istiyorum. E, Eve gümeci yağ ile pişirip yemek. Yani aslında bu kaynakta çok daha basit bir cümleyle ebe gümecini yağda pişir ye şeklinde geçiyordu. Yemek olması dolayısıyla bunu içeriklerimize dahil etmek istedik. E, Ebe gümeci maddesinde ayrıca kara öksürüğe iyi geldiğine dair de bir ifade vardı. Kara öksürük derken tabi burada hekimin tam olarak neyi kastettiğini kestirmek zor. Ama kalıcı öksürük ya da bir hastalıktan kalan bir türlü geçmek bilmeyen öksürük olarak olabilir. Bu şekilde ele alabiliriz. Ülkemizde yeşillikler arasında tanınan, bilinen bir yeşillik zaten ebe gümeci. Bunun yağda kızartılıp yağda pişirilip yenmesi olarak kavurma şeklinde tüketilebilir veya semizotu yemeği tarzında bir sulu yemek şeklinde de yapılıp tüketilebilir. Zaten internette ev ve gümeci yemekleriyle ilgili bayağı miktarda tarif var. Bu tariflerden yararlanabilirsiniz. Zaten lezzetli bir yemek olduğu için hem de ilginç bir durum olduğu için, yani sadece bal, bitki çayı, kurutulmuş bitkiden vesaireden farklı olarak bir yemek dahil ettiği için menümüze biz de içeriklerimizin içerisine aldık. Diğer videoda görüşmek üzere.